Ja.
síst ekki að kalla þetta eitthvað svona yfir alltaf það er ekki eins og hann var að stilla upp sko. Já, það er alltaf hann svona. Ja, kan jag klara det. Visa upp. Ska jag få lära dig? Det går ju det kan man ta park. Visa lite. Det står lite kamera. Låna inte. Jag kan nog kameran alltså. Det är mycket bättre. Det är alltid mot resten.